Langsung aja ke tutorialnya. Aplikasi yang kalian butuhkan adalah aplikasi TikTok. Download aplikasi ada di deskripsi. Langsung aja buka aplikasi TikToknya. Jika sudah berada di dalam aplikasi, selanjutnya klik ikon tambah di bawah ini. Selanjutnya klik unggah yang ada di bawah kanan ini. Masukkan video yang mau kalian ubah soundnya. Oh iya, soundnya harus berbentuk video ya. Klik berikutnya. Nah, di bagian sini klik efek suara. Pilih efek bergetar. Nah, ini soundnya udah berubah. Langsung aja klik berikutnya. Terus aktifkan menu simpan video ke galerinya ya. Dan ubah postingan menjadi privat. Jika sudah otomatis video dan soundnya kesimpan ke galeri.